Karbi Anglong District Committee Raijor Dol aseng pondet pen OPC non mati kedeng ponlo. Laso aputhak than ponji ma? Aphrangsi nangli nangkarju alamthe, neli thanthe aphrang, aphrangsi neli kadokave arat aphan kepachini pon kangtung, neli sang neli po, neli ke Bapuram Rongphar, dia non Karbi Anglong District Committee along Office Secretary lo alam. Lapen neli men ke kadokave ta chinilo, neli men ke Robising Ronghang lapen non mati neli Karbi Anglong District Committee along maiphu in charge de lo. Lalo nelitum Raijor Dol Karbi Anglong along amahang nangpathekdet mate la nelitum aphan klem ponlo pu laso ahukum nangpidet pen chiklo ejang soselo. Non nelitum pina an la party kepangtangji aphan ke nelitum pina an rat pen chingkilo. Lapen te rat atum sitame vangbomlo, arnivang sitame arpu nangkeklem dunji lahei sitame nang-enbomlo, nangkeklem dunji sitame. Chimit mepin pen bangso Raijor Dol along Karbi Anglong along sitame keklem kepangtang ponji pu laso arpu sitame vangbomlo lapen nelitum keponbomlo. Sonsi non nelitum non la hopta isi angbong sai ketiki tang rinti po. La sai ketiki ketang pen aphu tangte nelitum constituency committee seng ponpo lapen booth committee ta me seng ponpo lapen non nangkejoin ji atum ta do, laso halatum aphan tame join ponbompo lapen arpu sai paklemji arpu tame klem pon. Lapen nelitum Raijor Dol aparty Karbi Anglong along keklem ponji ning hang ke lahelo. Aphrangsi abang la non ruling atum keklem kedam kechokche party amen kepathe pen rong adar aphan varsai kipi pon pachetangte, hala jo aputhak sitame nelitum nesi angtong kipi ponpo, nesi angtong kipi pon chot kali nelitum akam ase klempo. Hala jo akesung keboi nelitum baike rat along cherap chetodunji aphan nelitum kengkam chejor ponpo. Bihekoi ke la non amat la ruling party atum BJP atum komane ke rong asor ke keduk det, keduk det ke kilu kelom atum aphan son son si kaningje, je nangtum BJP nangdunde pulo tangte hemso nangpipe, ration card nangpipe, Orunodoi nangpipe, old age pension nangpipe, nangthan lapji lapuson tame alangtum kether kehap do si. Halaso kether kehap along sitame lake democratic aron kali. Apotsi lake ilitum India adet ke lake voters vote kejok, komat aphansi jokji jokje lake hala voter atumsi a-right do. Tin tame, lasi lason kether kehap threatening pen ke lake aron tame. Laso apotsi nelitum lahei tame chethan po. Lapen hini abangke corruption dovek, pini hemso kepatangte 2020-21 along ahemso amokha tame non pu-an tame tangte, la tame nelitum biodata collect bomlo. Prapjin pen nelitum Samlangso block lapen Howraghat block a-BDO atum aphan chetongdamsi nelitum la ayu ba complaint letter pipo lapen jongsi latum tame akam ateng cheklem ke pulo tangte me, tangte nelitum angsong an tame ke lam kehoi kepaleji aphansi nelitum sai dengponpo. Lapen kethom abangke jitu non Karbi Anglong along ningkan 15 soselo dak ruling party mate BJP RSS atumsi pura capture detlo. Halaso capture det pen aphi abangke pini aning hang aningsi alangtum klemlo, laso apotsi non ephong non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council election la MAC election abangke nelitum Raijor Dol pen ka-defeat dunji, ke-fight dunji. Laso asai abangke nelitum a-step pen pon pamepo lapen rat pen tame chingkipon pamepo. Kadokave arat la voters kedo-an arat atum pen tame nelitum chingki pon pameka pon pen nelitum ning thedo, non nelitum along nangkacherap nangchetudun penji aphansi. Lahenlo lasi nelitum Karbi Anglong Raijor Dol District Committee ahin pen nelitum chiklo jon sose chot nelitum sai klem ponlo, laso sai keklem ponbom atame nelitum isi ning kachethe do, athe pi pulo ma pulo tangte pini Assam along inut rat aphan keklempi, ahokpet keklempi asong jangpo akhai Akhil Gogoi, halaso a-leadership ateng si nelitum klem ponji, alangli jitu rat aphan keklempi thek, rat aphan kaike karjap thek kesung keboi, phere repin pen rat apharman asai angtong chipi thek. Halaso ateng pensi nelitum tame charlidunpo, lapen Karbi Anglong along sitame nelitum lason asai keklem ahut nelitum aphan ruling atum nangkether nangkehap sitame nelitum phere relo, nelitum arjap thipo. Kopima nangke, nelitum rat apharman karjap ahut, rat asai angtong kachipi ahut jongsi nelitum aphan kopine nangkether, kopine hem kangsam nangdengji sitame hala an asai le nangklem sitame nelitum ke phere relo, nelitum rat apharman nelitum arjap thipo. Lahenlo. Karbi Anglong alongri along la Akhil Gogoi akhai vangji ma sir la? Vangji. Vangji, athe non amat ke nelitum hang helang. Athe ilitum kadokave ta theklonglo non aphong, lang kethe, di. Bisikoi ke la, ilitum se Sibsagar alangli la Akhil Gogoi sir ahomosti si non ke bisikoi ke affected lo mati, di. Si ilitum social media ta theklonglo, arnivang alangli hem dode, isi along kedoji apor chepipe, kecho kejun apor chepipe, rat along lok, kesung keboi arat along lok kachetongdam ke ilitum theklong. Lasi apor alangli rat along si dolang, nang tame, lasi nelitum pen non, nelitum Karbi Anglong along tame non si lang kedolang, lasi hai bai tang nang melang. Laso apotsi nelitum Karbi Anglong along Akhil Gogoi aphan hangji, halaso kehang abang ke nelitum ongdung armu pachetong ponji. Akekom dei ta suri pho armu pachetong ponji nelitum. Lasonsi non nelitum non sai klem bomlo. Pen Akhil Gogoi chot kali, inut, kosonlo, Doctor Gyansri akehai pi tame alang, non mana alangli state mate central along alangli youth president lo. Laso apotsi alangli tame vangji pen haladak central pen a-team atum penan vangji laso program ahut. Lasi non dak Karbi Anglong sitame youth atum penan nangkecherap unji pen kengkam nangcheo bomlo. Si chorolo athe ilitum BJP atum keklem kedam kechokche. Theklong sitame ilitum party sitame chudin rak akhai abang. Lam ningje atum share khai abang. Pini lam keningje atum atum an sitame amena mena angbong, kosonlo, kethek kachetingbai, poho kacharvak, nesi rong nangji pu lason kachetingbai ajok pini opposition do-an tame chethak lapsi penan a-leader atum abang ke Tuliram Ronghang akengri alongsi dam ya. Tame penan atum ke tangka poisa chulen pensi rat aphan ke, kosonlo panmung si amena a-career si chepinchong. Lasi lason abang ke nelitum non la Karbi Anglong along nelitum keklem ponji abang ke lason asai abang ke nelitum ke klem ponpe lapen mantuni ta nelitum klem ponpe lapen kadokave neli kaike ta choningrilo. Non ladak Karbi Anglong along District Committee along arpu nangke-endun lapen non constituency along arpu nang-endun bom atum ta dolo. Lason arpu nangke-endun tang atum aphan anta neli choningrilo je ilitum kadokave ta chinilo, Akhil Gogoi aphan ke bang hadak arat atum jail jangchok pen sitame kangvai si isi apun ajak kechoklim abangphu, pu hok si bang election kepahai. Matahini pahai. Si lason abangphu along ilitum kam kacherap ke, kam kacherap atum along ke ephalo, ekopai thepilo, pusi cuma thanpo, lasi ilitum lason kemesen amun aphan ke nongno pinangne, lasi ilitum kam klem pon nong kanangji. Dak arpu nang-endun pen, ha kepapusi abang ke tangka cho-endunji rong so asai abang ke mane, dak ke epap endunji. Rat aphan chokpi nangne lapen bang aphan tame nongno pinangne, dak mesen sen amonit aphan. Lasi kam klem dun pame nang aphan ning kethelo, kadokave tame kesung chechinilo. Tuliram Ronghang mate BJP atum Karbi Anglong along nangcharidet pen thang kachingthur kaklem ponpelo, klem pon sitame, kosonlo lake, ilitum aphan imek nangpatheklong ahormu chot tame aro kere damde dopik lang. Lapuson ilitum theklonglo lake, ye koi ke ilitum riso ejang atum kacharli, kethek ariso ejang atum sitame non ke mo ri asonsi ko. Si lahei akesung do, lasi chechini si non Raijor Dol along nangcherap atum keji aphan aning hang ri tilo, lasi kadokave atum aphan ta chiningrilo, ilitum klem pon pame kalona. Abatai batai ke ilitum arat atum sumong mangmong lo, lasi lason asai lang mo baki ilitum tame ingtonsi ilitum kemesen asai si klem pon nangpo pusi neli chiningrilo. Sir, la mane ke council election lo mati ya. La nanglitum Raijor Dol pen tame 26 homosti tame Raijor Dol asong pen chepate doji ma? O non nangkachingki bom ateng, ilitum report kachelong ateng, putangte non apor dolang mati ati, chiko jon phone dolang mati di. Lasi non la nelitum kachechini ateng putangte long 26 an tame kachepate dun LG laso ajakong ta tokji. Lasi non nangtum theklongpo, la August ke pu pen parjoi po. Tame la September achiklo an ke nangtum chinipo je Karbi Anglong along Raijor Dol atum seat ko-an si non chepate dunji. Latum sorkar chari unji ma un-e ma pu nangtum September an ke chinipo. Tame non ateng putangte nelitum non ephong sorkar chari un tahai. Laso ajakong abang ko ya ke leadership mesen, lapen rat atum tame aning dokpet. Si kadokave arat atum tame non welcome lo nelitum aphan, nangkachingki atum dopiklo lapen non la sai kete ketanglo tangte abang ti tame mai meeting nangpadoji aphansi nelitum aphan aphan ko. Laso ateng putangte, la September an ke nangtum chini rum tang. To, choro lo, sir.